Adok dobeng, anu minum, abang muda, anak muda. Tujamu Mahita. Oleh ada mahita tua mata di mata di partikian lauri dari kanon buri dari tas alhum leson di hamuna barangnya suhu do nang siar kapangulan di Uriata saksalin ng PWMI di matutuin na mamuhay di panot karota di ulat sa darion di bagasan ni hay berisol siya tokotokan Uriay tokong do tutur pangidot tua mata di mata ang diat tutu di paso-paso kita sa lumna taluboy pa diha mula sebuton taluboy ng pangantan na dua ang giat natututulan niya rin nagabi keluarga sibot tuwa diha muna gabi sibulat ni Roha jalan nagabi teladan o jalan nagabi bahagia no keluarga muna tipudian niya rin atau kadang mamuhay mahita di tikyo di atarata barotor atau amang promosin nami joro majo alu-aluhon tua mata di bata. Wala tema mang propos kami. Alo do dawang mamuse. Tu sahalan niyo pukta si jolo-jolo tubuhi. Salah ni situ anda torong ang giat tujuh ulang tahun oban do tuloban rohan di bata bandaran do dengan do laf di roha ada do dang ba marmula din na uli marmula do na din atong bedang mga godang mula-mulay. Kami juga kurang maliyati, dia lebih dari perluasan. Di mana dia sebut sok ini barang di kita satu. Ali di bata aman nami para seruan semua. Rohon oleh Tuhan no pamasal kami sa na akaulon nami. Tarlumi oleh Tuhan di ulong adat na di batu pa ni hasubong bulong
ina silain do hula na salut na amin na atong mission nangilo kami gumos ko ulit Tuhan asali matutulad Tuhan cuaca na rin yun di kami salut na akan nalaw bersari akalon namion matutulad Tuhan nagabi raja di kami napadahon salut na siya kami sa buhay kami law sandami last ni Roma law patupaon ada ima na upatupahami bagsang pikyon dibagasan Diyos Kristus dalam timang itu Amang ina nung mabelas rohanami ala si sada banar toron do hita tutu ima dina mamuhay acara ulaw pesta paradatan ima dihami bolani hasuhuton marga silayat kepada ditikyo huida hami do ya manginang di pengorbanan mulai di patupahamudo berhiti gugu hata pasu-pasu na siya debata terlumumi mamar hiti tamiang pangidua tua mata debata gabi bui hita marsa dari roha siang giat matong tuak karina mangihut di bagasan holong na siya tuhani mahita nama siya miyamina masih tukul-tukulan asa bui hita nalau marsa dari roha mardame di nalau mabuji pasang apot pasahaton songon silas di roha nami manang somba nami tuhamu saluhuna perhaladon di huriata alai amang inang songonidok nihatan ina tua-tua hasik do tangan batang buhon na suada bolotuk songon dia biar non nabuhi pasangat tabi tuhamuna songon somba nami sikat di jari-jari 10 bahasa pulau daun si bajujung nami las marohamuna amang inang siang giat ma tuhata nama masu-masui songon nidok nihatan ina tua-tuai sititis hopa hudung les di rumah songon ipe na buya na pahami songon silas di rohamuna basa tuhata mana manguhi pasu-pasu sidok mo di pahami tuhamuna amang alani parmusik nami alani korhat pahami na lawa sa hato silas di rohanami iba tu pangulan ni huria majelis dohot amang pendeta payam majo musik na hombar tu si marulot-ulot tiki iba di banar torot dari tikyo do paulan uria jalan inang roha mututu iba hasikon nami nalaho manapa pahami paulan uriata nang kain tabemi tutu iba kamuro tan nami iba songon mandongan hebe nang dahon nai betutu ihamuna saluhuna hagia pa totoo sama amat ka jabatan ihamuna saluhuna tanur dia sumuton lebih tabayat kau menadungi di amuna lebih tabayat nang kasinak niruhat sekolah narion jalan kepercarian na rumah tong ma di bata nama sebab kamu nasa nami siap sekolah niruhat ka kutima wanima tuhita na marhaha maraki na mardongan tubuh binompaknya punta sa pala tua tepuk dagolon na gabi unang bebolah kita markesek sa perjong-jong ta ala naon do na mamuhay na laon di songoron di hutahon buha
kita au marpadungku tu hita dihita na mardomat tubuh na marhaha marangki binopar yung punta sa palatua tapos naburon na gabi Raja Batanyari Raja Niapul dongan Raja Siboro dongan sa Montok Situpul dongan sa Parat Silalahi Satabi dirajai silalahi memang hula-hula doha po alanggo siap perkuparan nyo punami memang warsapara dohita alani dinamamuhay na mahami di ulaw apala di tikyo pos dorohan nami marhites tak katabiyang ni raja songoni batar lumobi raja ni hula-hula naik kotok tongdo buano muri tabiyang muna asa ang giat dengan jalauli ulaw non di ulaw sadarion ina ulaw silas nehoha la sabarhite ido na barjolo sa halita mahita madok mo liate to matta de bata na mga leo partikian na uli na din ganon buhay hita mangulahon ulahon ni siya matahot ima din ang mamukka parsaripeot anak dohot guru ni guriyay ima na macalo mabasumason na badiya na sila sa bagas joron ito at tabarhide na posona siyang giyat matong hininta ni tabiyang dohot agap tabiyang ta na siya na barahide de bata mamasumasot na kamata de bata ang giyat maro kagabi maro kawamora ima anak dohot guru parmain dohot anak tuaka ari na manginut pasu-pasu ni Tuhan asa ang giyat sa kanidot ni hata nila dua-dua tubal laklak tubal siguro mardakai bunga-bunga asa tumiwan tubuan anak tubuan guru ima parmain jala adong mai dongan nasa saurang na Tuhan alani bermusik nani asa adu-adu majo tu sahala di amatta nomor 2 de bata baema mauliate mamang permusik nabi ngadibek ko pangiduan namin open abang idudo pihami tu hor permusik nama lo ala nang dia alu ko sahala ni amatta nomor 2 de bata alu majos tu sahala ni amatta raja inatta sori pada naliat nalulu tutu dia lalu hokko tu sahalannya mata raja inatta sori pada nalulu namang ido do behami permusik nami nama lo asa adu aluhon ma tu saluhut panggonggomi na adong di luaton asa anggiat di gonggomi ada di gonggomi uhu di bagasan dame doh las di roha ulau non di akan namar hula boru sahat tu nasikup ulau non berdalan tong ma di pasu-pasu Tuhan baik mama mau lihat mamang bermusik nami nama lo nang ngadibek ko sa luhut pangiduan nami nang sahudok kami nung ngadibek ko ope mamang bermusik nama lo ala nang marmula gabi mahami marmula horas di pogo ni alaman namin na marsangap nomor 2 si gonggam na sa sinaon asa adong doha tadi na tua-tua naman do syajur mula-mula na syajur mula tomba parmula di huta parserakan di jomba asa marmula gabi maho marmula to horas bay maamang godang ope emang permusik nami nama lo didok dihatari dan dua-dua dibuat ina tano liat binama itu tingkat sasu di soal hari mana nih hasukutan namar paniaran na naing mangaliat basa Tuhan taja hoba ma nama masuk-masuk baik ma dan
Roha Rabdot anak kami pangmain namin dito nga ni bagas namin di silas di Roha namin di haroro ni pangmain namin kami pe seluhun na marahamarangi na mardongat tubuh naik patubaon namin ma ima silas ni Roha namin sa wadalan namin mangurupi bonani hasubuton alani kamu bermusik na kamu majo musik na di si musik ni sa pala tua tapok da bolon ini saluhut na namar kolong ni roha kita namar dongan tubuh pasahaton silas ni roha nami tuhamu songondalan nami mangurupi diulaon pesta paradatan pamasuk-masuk muna dua tarsongoni benabuni pasahat tami tuhamu asa dohonos songonidok ni kata nina dua-dua titim mana tinopa podong ma les ni rumah songoni pe ibu na uhu pasahat tabi sakita na mardonga tubuh na marhahawarangi pinopar niyo putta sa paladua tapuk na bulon ng gabi sa ito harta ma namanggohi
pasu-pasuna. Boru nami boru tubuh, boru hadosa, boru di tua sihubi saluhut, dohot boru di dongat sabonto, bere ibe bere satu, boru na tua Roma hamu amang boru na boru. Imanang dihamuna ula-ula nami Raja Silayak keluarga besar diserodoh kami parian akono muna boru bere ibe bere boru na tua si batu di boru sahat tu boru hidungan sabada dirajai lau makalacon ima dina pacontok sada rumah tang lemparo tulang naposo doh na tulang dina macalo kasupasu perbugaso sia namata de bata mergiti naposonai ame do ditikyo malas ngeroha nabia matong namasu-maso mata de bata nagade keluarga sitiruon keluarga na berhabagit tong tulangon do na tulang na pason dito nga tong ani keluarga ta sumani manang di na humaliang alani dilo kamu dihabi di seperti kian sumadalat ta marlas niroha di na pangamong sada ima kodak sebangunan sumadalat ta metong pagugusurat ta mangido tangyak to mata de batang tong ditasak de batang natapangidoi buyat tongi gabi makarolas ni roha dititapkan na berbulu-bulu alani dinamuna permusim nami dinang pernatapak kami di son dohok raja di hulu nami saluhuna asa dabo atong sama didok tua dina mabuto ni doak kami astakas majurisya baik amang baik kamuna songon didok tua siajur mula-mula siajur mula topang permalan huta perserahan di jolma takas majari suiba nama godang mula-mula padumu ma nang asa lihat penggabian lihat perhorasan diak ke kami nomor bulu-bulu asabat juri siya manggodang mengalim diri aslinya udah nanti
jadi Boras mata dibanding manfaat teman amat termula jadi. Dapur dua binasa Indonesia tertebur orang tuna. Asa horas memahami jalagari umar hula-hula. Songoni mana kamuna hula-hula nami saluhuna uhum marianakor. Asa si tik-tik si gopang golak-golak pangarahuna. Tuk songoni penang raja nami dalam nami roh marsobat yudupan dirajai. Asa asimat tomarhanya mata debata ditabai matok pasu-pasunai di kita saluhuna. Sahat seulu saat di bokolena nu masahat upasahat tami silas ni rohanami saha mahita tu penggabian saha mana tu parkorasan Tutu nah sahat inaulina di kesiap kami para anak konomona butima nang rumah habenian nalau manianyamu mengulang sila Marjana maraja nabi alanunga nusrohan nabi tadado tung argado kami di rohana. pariban nami nama alak boru ni rajai boru silalahi nama tua doho na poso kuliah kami dikki tuhamu raja di pariban Roma Tikyon rodo hami siapa riban muna bahwa nadoho dohami marlas ni roha ima nama jalo pasu-pasu pardongas sa ripeon nakin ya anak kota sa bagasyon ni debata marhite naposona saya simat tong rohan itu Tuhan dia ka pasu-pasu naksa tuhamu pa sa unton matong apuka matua debata jadi dia anak iba na pangulia pala di Tikyon
Ako kata ni si tua-tua mandokon, asa take main nawalang galinggang may jalagarege. Asima tong rohani Tuhan, di palumehom madiham anak partahi jalaw luwalang. Ihuk maburu parmas jala pareme. Jadi di bariban ni ba? Asunto polo na pala ditikyon. Atan ni si tua-tua ina mandokon, asa ador halupang inda tugu-tugu nilopu, ador hatiti may patugu-tugu horbo. Nang maho pariban, pairingirik pahopu. Sahak maho tu namar nini, sahak tu namar non. Jadi ditikyon pas satu silas ni rohan nami tu pariban nami apal ditikyon. Atur ma musik nai naribu-ribu rima bat. Ima si palas rohani ima bona dikasih futur raja di bariwa muna ima dalam muna mangurubi ima diulawan pesta paradatan kepala di tikyon toh matutuhamu sawani dok ni hata dina tua-tua bidangin na bulung diripang ubiraga bulung nido horas mahamuna marpariban ala tong dohamu rapoy saudura ala osbar kita ima tutu dohonan nami masuk nido ngata ni dua sikapnya na pinasahat mulai asa bagot nomor hantu dulu mayang ko nomor rogiat horas mahami raja di pariban na mancalo sinilyo mulai bertambah-tambah madihamu sikap ni na mangalia sidok ko di mahami siapa lagi asyik
utong kami do raja di hule-hule nami markalibog do rombongan. Ben kamu majori si musik panumuna muarna. Boharo, hira-hira, nung nga mangarari ang boro nami. Nung ngabe raja nami. Boha ita, nung nga arari ba ita sule? Suara namang baru. Gabe raja Saya nami. sudah doon nang tahatay kasi bakarat tadi ang baru ate. Gabe. Sitok kama marsi juara kita ya ka nong sedanero hatta te ang baru. Gabe raja Molo nami. di siya nok kay mga liat, sa mahay mga liat, tas di sima pasahta muna akasi hobar na te ang baru. Maule ate madi raja. Sa mga liat. Nung nga mangarari behami, siya robongan ni hula-hula na ni abangan dot sa luhuk na maraja ni hula-hula nami. Las roha nami, marjaria ng to dinami. Nuwaipe, amang parmusik nami, didok na tua-tua. Siya juru mula-mula ini na siya juru mula topa, debatado na menjadi hossa. Sa luhuk na dohita ikaw marsoba di ulutok na. Alani, amang parmusik nami na malo. Ala, nang mga liat tami, alay jumulo mahami. Ala debatado na menjadi hossa. Sudah kita ikaw marsoba di ulutok na. Jumulo mabay damang alu-alu. Tua mata na martua debata marhite. Debata ama anak dohok tondi termadi. Mauli ate ma amang parmusik nami no aipe no ngaligkan dia dulu kamu. Tu debata ama anak dohok tondi perbadia. Alu-alu hodamang mamuse tua mata raja. Inatta soripada. Dohok tu saluhu nama nadiat na dulu. Ate ma, awang parmusik. Anong dohatan ini amat gua nama dok gala-gala si teluk inna teluk merdagul-dagul. Itu dia. Adong yang kena hurang ipangalak kenami rebongan di nayabangan. Saluhuna hami nuain naronsun. Asa dewatama totong na mga pula-pula. Atong marbula doin na nauli, marbula doin na las neroha. Baim magudang mula-mula, las padumu ma tugodang sopa. Asa dia inna panggabian lihat parhorasan. Asa dia dapok na niluluat jupang na jalanan. Asa horas ma na tinggal di huta. Horas nam doho di pangaratoan. Tarlubawi ma. Ima dihila nami doho di guru nami. Asa dotong nasida hatop dapotan akka nasinakapan ni rohana. Doho akka na nilululan na. Nuaipe asa mga dia tabi. May dawang ma godang dia tu.